Hello. I dam lai hia? Na khut taklam un hong ban kik uh dia le khat vei. Hei, Topa na summal ziahziah na khut hong suaksak ta hen o. Summal ziahziah ni. Lungdam ei le, a 77 veina Zo minam ni zung khua ah Topa na hong muak theisak in ah, hih lai munah it le ngaih, nu le pa, khangno, u le nau tampi tawh hun hong zangsak thei manin ah Topa min phat hang, lungdam hang. Tuni tak khangnote in ah, kei thulu hong piak pen, a pil pen a siam pen cih hi lo in ah, amau muanna tawh hong seh ahih manin ah kei zong thu mang in ah, kang thugen ding pen khuasung khantoh theih nading cih thulu tom khat ahih manin ah thu tampi kong gen ding a, ahi zong sauvei kong gen kei ding hi. Hong nawh gen mahmah ding ka hih manin ah na nawh ngaihsak un ci-in ah a masa in ah hong thum nuam ing. In ah Topa Pasian le makaite khempeuh le hong paikhawm mimal kim tungah tuni tak thungen kuan ngah ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah masa in ah lungdam hong ko nuam ing ei. In ah tuni tak pen hih bangin ah pawipi nasia mahmah i bawl theih nadingin nasia i sa hia le? Nasia mahmah i bawl theih nadingin ah ei i muh loh naukuai ah a hahkat mahmah mawte, tua pawlkhat om ahih manin ah tuate a masa in ah hong meiset ding hi. ZCU makaite le ZYA makaite a om thei teng hong dinsak ve ua le, ko khutbetna tawh hong muak ngeingai nuam ve uh. Ei, hong dinsak uh, Zamphual dia Suante zong in ah Khumphualte khawng zong om kei ven, a inn ah ciang om lo hi cin maw. En ia, Pa Mung zong maw, U Sang, Thaw Sang zong meeting hong pai thei in. A hang, tuni tak hong pai lian kei ei, lungdam ei, na tutsak kik vo le. En a khantoh theih nading ci-in ah kei a thulu hong piak manin ah ka phawk khak teng tawm khat kong gen ding hi. Z i cih pen zung khua hi in ah, C cih pen Christian, Tapidaw, U cih ciang Union, kipawlkhopna hi in ah, tua ciangin ah ZYA i cih leuleu pen ei khua ding bangin ah Double ZYA cih thei hi. Na that Queen, Zungkhua Youth Association, Zungkhua khangno kipawlna. Tua pen hih leitung Zomite in ah ZYA a phatkhiat ma-in ah a om khinsa hi. Tua khit tak ciangin ah leitung ah ei Zomi a kithehthang tengin ah ZYA ci-in ah Zomi Youth Association ci-in ah Zomi khangno kipawlna ci-in ah phuan leuleu in ah tua tawh ei ZYA kipawl in ah tua pen nakpi tak zai takin ah nasepna hi a. Tuni khangto ding cih ciangin ah kipawl hun ahih manin ah, tuni in ah ZYA a om zawh pen kum bangzah hiam hi in ah, ei khempeuh pen Zungkhua khangnote ahih manin ah a vekin ah member hi in ah. Tua khit takteh ZCU i cih leuleu zong pen Zungkhua Christian khangno bek hi lo, Christian khempeuh kipawlna ahih manin ah ei khempeuh pen ZCU ah i vekpi in ah a kihel hi hang ci gen nuam hang ei. Tua ngel pen tu in ah khut kilen in ah Zomi Nam Ni a dingin ah hong buai khawm, meeting tu khawm thei in ah, thu kivaihawm khawm thei in ah, niamtui hawm kawmkawm in ah na ngai un la, thu kivaihawm khawm thei manin ah khantohna dingin ah lampi khat, nam khat hi ci-in ah a gen hi a. Tua khit takteh tua ahih manin ah ZCU a kicih nak leh tuate makaihna, tua pawl ci om lo in ah, kei Zungkhua mi hi in ah, Tapidaw khat hi na cih nak leh hih ZCU sungah a kihel hi teh. Tua khit takteh diktak ciangin ah ei ZYA, ZCU khangno khempeuh i hih manin i haite i silh kul ding a, i tutphahte i piak kul ding a, i meite i khiat kul ding a, i meisette i tup kul ding a, i tuipuante i thep kul ding a, i sep ding tampi om ding hi. Tua ahih manin ah khangnote kuamah ciah lo hang a semkhawm ngeingai ding hi hang ci-in ah khantohna kal masa hong gen ning. Tua khit tak ciangin hih a phuaisi kipawlna pen bang ngah thei ding cih lametna tawh a kiphuaih hi lo in ah, limtakin ah a kong a khempeuh hehpihna na ngaihsak un la. Bang pia thei ding cih ngaihsutna tawh a kiphuan hi. I piak thei ding pen sum nei lo kha thei ding hi hang. Ahi hang khangno hi hang, khut nei hi hang, khe nei hi hang, mit nei hi hang, bil nei hi hang, kam nei hi hang. Tua i hih theih sun teng tawh i khangno thahatna sungkhia in ah, khua sungah deih loh penin dahna khat i tuah leh, sihna khat i tuah leh, mopawi khat i tuah leh, nopna khat i tuah leh, tua pawlte, tua behte, tua dante, a tanute cih hi lo in ah, i vekin ah dingkhawm in ah, ZYA, ZCU kipawlkhawm in ah semkhawm ding lametna tawh ZCU pen kiphuankhia hi a, ngah ding lametna hi lo in ah, piakkhia ding, en bang piakhia thei ding cih lametna bek tawh hong kiphuankhia hi cih tua i khantoh theih nadingin ah tua gen hi hang. Leitungah minthang mahmah, Hollywood ah zong menta sem, Washington a kici pa, migomte khat in thugen minthang mahmah. Tua panin ah bang gen hiam cih leh, the most selfish thing you can do is to help others. Leitungah nang i angsung ding na sep theih a lian penpen pen mite huhna hi na ci. Tua khit takteh Sente in ah proverb khat nei in ah, tua Chinese proverb pen bang hiam cih leh, kum khat a ding ngimna na neih leh meh cing inla, kum 10 a ding ngimna na neih leh singno suan in. Ahi zongin ah kum 100 khang tampi a kizom to a ding ngimna na neih leh mihing pantah in. Cih manin ah ei zungkhua in ah i khantoh theih nadingin meh cing leng lah kihau zo tuan kei. A hiang cing veve ni, nuntak nading om lo ahih manin ah singno suan leng zong kihau zo tuan kei. A hiang suan veve ni, kei bang thawhpat a hah den kei hi. I sim a hih veve ni. A hiang tua sangin ah tu laitak ah hih lai mun ah Zomi lam ni sim a hong pai khempeuh tu zawh kum za ciangin khat zong hong pai om nawn kei ding a, khat vei bek hong pai lo khat, i tungah i thugen khat bek a za lo tengin i zung khawm makaih ta ding. Ei khempeuh bek vui suak khin in ah, muat mang khin ta ding hang a, tua hun tak ciangin ah tua i tute, i tusawnte in ah zung khawm makaih ta ding ahih manin, tuate a dingin bang koihsak thei hiam cih leh thuman kimuam ding hiam, thuman kipattah ding hiam, thuhoih kipattah ding hang a, Pasian thu tawh a kituak thute kihilh in ah, lesson kan to ding hiam, thuhoih kihilh to ding hiam, tua hi leh i khua khangto thei ding hi. Ci gen nuam hang. A tamzaw thukimna ci-in ah, leitung in ah a tamzaw thukimna thupisak in ah, Zomite zong i thupisak a. Ahi zongin ah hih lai mun ah a tamzaw thukimna khempeuh man khin lo, hoih khin lo ahih manin, a man bang hiam cih kantel in ah, a thu pen thu mah tawh i phisin a, na dang khat peuh tawh i phisin kei leh i khangto ding hi ci. Gen nuam hang hi. A tawpna ding lamah ci-in ah, na ngaisak un la. Ei teng pen zungkhua mi vive hi a, pawlpi kibang lo, i beh kibang lo, i pildan, i siamdan, i hauhdan, i neihdan kibang lo in, ahi hangin ah i kipatna khat om in ah, i vekin ah zungkhuate hi hang a, i vekin ah mihing hi hang a, i vekin ah i ukpa, Topa kibang ahih manin ah, tua hangin ah kipumkhat thei ding hi hang. Tapidawte in ah thukham nih bek kinei in ah, Thuciam Thak Tapidawte in ah thukham nih bek kinei hi. Tua pen Topa Jesu in ah a nungzuite in ah a dot tak ciangin ah, thukham bang thukham lian pen hiam ci-in a dot takteh, Mosi biak thukham sawmte sungah khempeuh na ban ngen lo in ah, Luka lian 10 a neu 27na sungah Topa Jesu in, na lungsim khempeuh, na ngaihsutna khempeuh, na pilna khempeuh tawh Pasian it inla, tua mah bangin na vengte zong it in, cih thu nih bek na pia hi. I vekin ah Tapidaw ahih manin ah piangthak kei teh kici lehang a heh ding vive hi a, Pasian i it tek hi. Tuiphum pa mi khat in ah, ei khua bel hi ken cin, mun khat ah a pai leh biakinn sungah khat ah thugen khat om in ah, maw ka pa, maw ka pa ci-in ah thugen a kap na hi ci. Tua leh Tuiphum pa pi pak pen Pasian a it lua ahih manin ah, Pasian takpi ka pa ci lawmlawm maw ci-in ah heh lua in ah na khong sa ding ciang. A khat leuleu in lah, biakinn sungah a kap dakdak nupi nu leuleu, Pasian pen a pa le na le ka pa a ci mah. A taktakin bel hih tengin a khial om lo hi. A khat pa in zong Pasian pen thupi sa lo ahih manin ah, pa a cih ding hi kei zong Pasian mah ci ding hi lo a ci hi a. A khat leuleu in zong Pasian pen i lo te ka Pasian bek hi kei ka pa hi a ci hi a. A ci nau a kammal lo kibat lo hangin Pasian thupi sa tuak in, amau zia tek lo Pasian it mahmah hi. Pawlpi kimin Pasian it ding hilh hi. Pawlpi kimin Pasian it hang a, ahi zongin Pasian na it mah bangin na vengte cih a ciangin Topa Jesu na vengte cih ciangin ah, Samaria te a genna hi a, Samaria mite pen a kihbuai, a khuasung na le a phiat dong lo ahih manin Jerusalem khua pai ding ciangin ah Samaria khua ciang nuam lo in ah a khuanawl a totte uh hi a. Samaria mite pen mi kihhuaite hi. Tuate na it in ci. Kihhuai na sak mahmah, ngal banga na huhte pen Pasian na it zah in it in cih pen Tapidawte i zuih dinga Topa Jesu in hong piak thukham hi. Pasian it tek hang a, ahi zongin Pasian in it in a cihte ki-it lo ahih manin ah zungkhua khantoh ding zah kikhangto thei lo hiam cih ken ngaihsutna nei hi. Tua pen mi kimin zong i dot ding dotna khat hi. Thuciam Thak Tapidawte in ah thukham nih bek kinei a, a khatna pen Pasian pen i lungsim khempeuh, i pilna khempeuh, i siamna khempeuh it ding hi. Ahi zong tua thukham khatna pen a tamzaw in ah kizui tek in ah Pasian it tek hi in ah, eima hun san tek a hahkat tek hi a, hoih mahmah hi. Ahi hang a thukham nihna ahi, na vengte ci, na galte cihna hi. Ei pau in gen le na vengte cih ciangin na muhdahte ci le, i khua sungah khuapihte ciang hi lo, Ezite ciang hi lo, Tuiphumte ciang hi lo, EBC-te ciang hi lo, UPC-te ciang hi lo, na galte pen Pasian na it zah in it in ci-in ah Topa Jesuh in ah hong sawl ahih manin tua thukham tegel zui le hang tua khantohna hong tung baih mahmah ding in ah lamen ing. Mipi phattuam nading ahih nak leh nang na sup lawh zongin sem in. I khua in pen ei phattuam nading ahih nak leh mipi a sup lawh zongin phamawh kei a ci khua hi a. Tua ahih manin tua panin paikhia ding hi a. Nang na sup lawh zongin mipi a phattuam nading ahih leh sem in. Tuni-in ah khanglote, tu zawh kum 10 hiam, 15 hiam, 20 hiam tak ciangin ah ei pen hausa dingte hi a, makai dingte hi a, kimawk om thei nawn lo hi. A beisa i deih lohna, i khua khangto thei kei, kipumkhat thei khang i ci i phunphun tawh cikmah hunin kikhangto tuan lo ding ahih manin ah, tuni-in ka khangnopihte aw, kipumkhat ding hi hang. Khuazang phattuam nading ahih nak leh ei i sum zongin ah sem ding hi hang. Tua lai munah na gimna, na tawlna khempeuh, na lungsim deihna khempeuh a ciamteh a tel Topa in khangsawn tampi dongah na at kik ding thupha hong koihsak ding ahih manin ah, mipi phattuam nadingin ah hahkat ni ci kigen nuam ing ei. Tua khit takteh a tawpna nihna dingin ah, ei makaihna ahi kei nak leh zuih nop lohna pen ei khua sungah om hi. Ei makaihna ahi kei nak leh zuih nop lohna om hi. Ei a bu ding ki-ut kinken hi. Tua pen tapidawte i zuih ding ngantat dan nuntak zia hi lo hi. Piangthak tapidaw khat, makai khat i nuntak zia ding pen ka zahtak mahmah le ka it mahmah le a lai gelhte hoih ka zah mahmah Dr. Lian Muan Kim i siapa i lai ngelhna sungah makaih pilna tawh kisai volume nihna ah ka sim khak khat hong gen ding hi. Tua in ah bang gen hiam cih leh, tapidaw piangthak mi khat i makaihna le leitung mite makaihna kilamdan zia cihna. Leitung makaite, leitung mite in a makaih zia uh pen na khempeuh ah ama thu a kiman ding ut hi ci. Tua dan na hih leh nang pen piangthak lo, tapidaw makai lo tawh kibang na hih manin ah, tua panin ah kikhel ding hi. Ahi zongin ah piangthak tapidaw khat i makaihna pen leitung mite makaihna panin a kilamdanna pen bang hiam cih leh, amah in ama thu a kiman den ding ut se lo a, Jesu thu a kiman nak leh a lungkim hi. Amah in Jesu nungzui den ahih manin mipi siat nading zong sem ngei lo hi. Amen. Amah in makai khat nei den a, Jesu makaipa hi a. Ahi zong leitung makaite in ahih leh amah a lian pen ahih manin ama thu bekbek a kiman ding ut pen in nei hi ci. Tua hi takteh makai khat peuhpeuh in ah nang thu a kiman ding bekbek na ut leh Jesu tawh kilehngat makaihna hi ding hi ci a gen hi a. Ka tawpna dingin ah i khua zuih pah theih ding a le a kisam mahmah khat pen a gamla het lo i mipihte kiangah Aizawl ah pai pak leu cin. Nang in ah Delhi panin ah Calcutta, Calcutta panin ah Silchar, Silchar panin ah Aizawl kong ciah suk in ah ka zin pai hong gen le cycle tawh kuan pai hong gen. Ei mite mah ahih manin ah a cycle hatsak lo, khuazing ta, kei tung leng hatsak leng lo ka cih leh hatsak thei. 100 val speed ka tai leh motor pikel te nong man. Bang hong gen lai hiam cih leh Aizawl khua sungah motor a horn a ngin, motor le cycle a horn, tua a exhaust pai la khek a, a khoih a hawl peuhmah a om a leh a cycle kiteng ding hi ci. Khuasung pen cycle ut zahzah hatsak nading le ut dandan a ngimsak nading mun hi lo ci mawk ahi ve. Tua pen ei khua kisam mahmah ding um leng aw. Maw, a gamla bik hi e ua. Aizawl mahmah. Tun zing te pai lai cin, tai ceng zing, sun ka tung deuh ding ahi ve. Na pai sawm na leng kingah tung ziau ding. Aizawl ei mite, ei Zo nah thak a kici, Zo pan a piangkhia mi te hiang ci amau Zo nah thak man a ci maw. Tuate khuapi hi ve lo. Khua sungah cycle a hawt lua, a hawt lua, a hat lua hawl thei lo. Tuate amah i cycle pongman pen amah i original pen ngin ci tak a ngin lo ahi maw. A exhaust pai na lak khia ahi kei leh a dang khat na tuah ding ngin tek ahi ve. Tua dan a a nging dong a kiman ahi ve. Tua hi takteh ei ZCUZYA pawl dong zing khawng tak ciangin ah tua bang i hih zo leng hoih i hih zo nai pah kei zongin tua in ah tua dan a a hawl khangnote mi pawlkhat a om le om hen, ei teng sung panin kihel kei ni ci kihanthawn nuam hi hang. Khantohna khat hi tua pen. Kitel dia. Cycle a hat lua, khua sungah a hawl pen khantohna hi lo. Tawta vai lua, hai vai lua. Cia min kei ci lo. Kol na zin leu cin kuang ci. Tua khit takteh cycle a nginsak nuamte zong hai vai lua ci. No, ei bek cycle nei hi lo piang e. Ei cycle ngin khawng mi zaksak damdam kul lo, na pai nopna pai khiankhian lel ding, na tun nopna tung ding man ta, mi nong zakpih sehseh ding khawng ut lo ding hi hang. Tua pen khantohna hi lo na, kiamsuk nai manin ah, tua panin ah khangnote kikhel ding hi hang. Senpi dia. Hoi, tangval pawl a lem dia. Cycle hawl thei teng khut lam sin ua le. Ai pina tawh. Cycle hawl thei teng khut lam tawh. A kuaman lam le thei teng cia. Tua manin ah tua cycle a hawl luatna le ginsak luatna pen haina hi. Ci, tuni takin ciahpih ding hi hang. Tua i a zom ah Kalate pen leitungah 2024 na mi tam pen India pen leitungah the largest population ngah tai ne country, the largest population country. Leitungah mi tam penpen pen India hi. Leitungah mi tam penpen pen India hi napi amau zu nam tampi nei. Zu pen a nam a nam a nei. A cycle a mawtaw bang aw nei mi pen miksi ah i cih pen a man nawn lo hi ta. Bang hang, Kawlgam a miksi ten India mi zah pha zo lo ahih ciang a miksi tawh teh theih ding hi lo amau pen. Miksi sa tam zaw thim lua. Hi napi in ah hih India te vaite a khantoh zia pen zukham a lamkim a lum a puk a kitong a awng awng cih peuhmah tu hong ciang kum 3 sung a mu nai lo ka. India paisate Delhi khawng pan hong ciahte ia lawm sian te pawl pawlpite khawng a kipan lawmte na dong leu ci. Zu pen tam cih taka tam, mihing zong tam cih taka tam, amau zong dawn mah uh. Ai ang zukham a awng awng lam tung khawng awng awng a puk khawng a lum khawng peuhmah amau na om het lo hei ve vaite maw. Mi vomte hi. Mel uh vom napi in a lungsim na siah mahmah hi. A mel uh vom napi in a muhna na siangtho na nei. Tua manin ah hih zong hih zong ding a hoih khat hi. Tua khit teh amau kong kawm khiat lian na ding a amau hi. A thupi mahmah khat tawh na khat pen bang hiam cih leh, ei bang hong muh nak leh Nepali, Nepali hong ci na, hong neu muh mahmah Nepali a cih leh, ei Kalate a cih sa hong neu muh nai. Hong neu muh mahmah mi hi napi hang, ei mi uham khat, pitek putek lamkan zo lo khat om leh, ei bel i mipihte mah bel zan zo mi thungen a kimu mah bel maw, cin a ngal pan a en he hai maw ke en. Lamkan thei lo, auto tam lo, cycle tam lo, a mi kiphu mat mat. Ai cia lamkan thei lo ai ve, ei mi pitek putek te. A lungam lo. Tua pen ei mite na ngal pan a en in en mu kan thei kei hi ci ci maw ke. A hiang tua pen hong neu muh mahmah vaite na a saizuak nusia. Cikmah hun a a theih ngei het loh mi hi napi in pai in a lamkanpih tawh a sai a cehna man zuak kik hi. Uham zahtak cih tak a zahtak. En pen i nu i pa zong a zahtak lo, i pi i pu zong a zahtak lo. Ei sang ham lo te zong vei a peng ngam lai te. Tua bang tawh kikhang to lo. Amau vaite pen tapidaw hi lo ei. Tapidaw hi lo napi in a mel theih loh Zomite, Nepalite ciah hong neu muh mahmah khat pen uham ahihna tawh, hoih taka lamkan thei lo ahihna tawh hehpih bawlin lam va kanpih in, tua khit tak ciangah a saizuakna a pai kik in, tu-in saizuak kik pan. Ei khong ei ka saizuakna van tam laitak, mi tam laitak ciah sum ka buai ngawp ding. Ahi a man a tanau hi bek kei, a minampi zong hi bek kei. Zomi mawtaw taih luppi khat va khong. Mihing thupi sak, uhamte thupi sak hi. Tua manin zungkhua tua danin ah i uhamte, i pipute, ei sang hamzawte zahtak theihna i neih a, pibawlna i neih theih leh i khua hong khangto pan ding hi. Cih tua teng khawng ken hong gen hi ning in, deihsak luatna tawh kong gen khen om leng maisak un la. zat theih ding khat le nih bel om hamtangin om ing in ah, i cycle hawl pawl khawng a kipan in ah tuate tampi tak kal thak suan ding hi hang ci ken tua teng hong gen ning ei, lungdam ei.